from getting a I'm talking of nomination. the character. Character ŋɔ gɔna yɛra. If it is one character, if bila nyɛla many characters, I'm talking of characters. Okay. So ni boli ninvuɣ yino yuli, story ni tooi nyɛ ninvuɣ yino dini. Yeah. Sure. Go act it throughout. Okay. Yeah. Maa nyɛri li. Yeah, di beni, di beni. So n generalize li m-ba. That's fine. O zo ka n kpuɣi camera, n kpuɣi sound. Okay. Bee ka lala. Hali ti a niŋ sinii maa puuni. Di saha Lala n ni ŋɔ ka ti bɔbigim storyline. I want to you gotta hear the idea of the story. Oh, okay. Storyline ŋɔ ma ŋuni yaa. Ti bi piili a storyline of saɣiri ti ni di faali. Okay. No, no, no. Okay. Nyin ni faali yi compete maa shee. That's fine. Di ni wuhi na storyline maa ka yaa paai zaɣa kam storyline. That's A yɛn fine. tɛli li shɛm. Okay. I mean understand me. That's fine. So ti bi piili a storyline ŋɔ ni chaŋ shee ŋɔ di tu ni ti faali. Di saha di niŋ ka sokam faali. Bɛ malila movie nima n faalira ka laɣim di zaa na nti zaŋ ti yini committee ŋɔ. Yes. Ka yi para zaa n-ŋmɛli yimba yimba n-lihiri zaa ti naai ka committee ŋɔ naan yi yina n-ti nominate din simdi ni di be di puuni ka disqualify din bi simdi. Yeah. Is that what it goes through? Di bi ti, the reason behind picture quality maa nyɛmi picture quality maa ni kani character in question so ŋun kpuɣi o maŋ ni puuni maa Okay. Judas maa ti lihi bi ku tooi yu viɛnyɛla. Exactly, sure. Light maa ni bi din maa ni deal with that, deal with the picture quality. Okay. Sound ni kani bi acting kunu so tini ku lihila lala dina ŋɔ ka baŋ ya ŋɔ maa ka sound. Okay. Ŋɔ maa ka kaza. Okay. Ŋɔ maa ka kaza. So ti yɛn zaŋli chaŋ ti ku ti ku chaŋ. Okay. Ka yihi din mali lala binyɛra ŋɔ zaŋ ti That's fine. Judas maa ka ban kpɛri yɛltɔɣa. Di saha di ka ka movie shɛli nyɛ nomination ka yi committee ŋɔ ka yi na ʒini lihili. No, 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 di ku tooi niŋ la sai committee maa lihi film maa polo. Lala film ŋɔ. Eh, yeah. Because ti bi bɔri ni di niŋ lala ninsal maa zahimba because ti mi ni voting be di puuni. Okay. Ti mi ni o movie maa di bi ne. Okay. Di zuɣu bɛ yi nominate pahi ka ti shɛli ni o gba vote maa. Ka o vootira mi ka ti ku mi nɔɔ juries maa ni deeri bi bee n-nyɛli. That's So maa zahimba ka ti yɛn niŋ. Saha gani n-tu ni movie yina ka ni tooi nyɛ nomination into lala particular awards ŋɔ. Movie nomination bi doli di yibina. Okay. Movie nomination bi doli Decision. Yi da awards ŋɔ ke yɛra Ka ti da awards ŋɔ ye worldwide. Oh, okay. Luɣili kam doli yaɣa zuɣu luɣili kam lala n-nyɛ. Din ŋuna n na bi gbaali. Bɛ mi ti ni niŋ shɛm yaa. Di malila category shɛŋa lala movie maa ni ku tooi faai. Ti ŋɔ wumda. Kamani ti maa film ŋahili zaa radio ni yooi la zuɣu. Okay. Yin yooli zuɣu maa zuŋɔ ki ku yooli. The next week it pun suffer the most popular radio station in Ghana. Okay. Is Zaa Radio. Niriba ayi na wumdi ka a ku zaŋ li bahi lala. Okay. So lala category maa a ku tooi zaŋ movie maa fa the most popular movie of the year. Okay. Amaa a ni tooi faali best actor lead role, promising star of the year, kaza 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 kaza. Okay. O lala yuuni maa ka di ŋmaai. Okay. Understand? Ka di ŋmaai bee ka di yina? Ka di ŋmaai. Ka ka Yi bi doli ka di yina. Ka ti ni doli ka di yina. Movie ni soli ni chani shɛm. Chani shɛm, ma din ka No, man na bi The issue nyɛli. behind N na bi it, nyɛli. N na bi gbaari li, The frankly. five. Yeah. The Na ja- neegi n niriba yi. Din based on character maa Di nyɛ. bi saha yina. No, ka di ŋmaai bee ka di yina. Ka di ŋmaai. Din faali di doli shɛli m-bala. Yini faali ni mi doli ŋmaabu. Ni yɛla shɛm ŋɔ yaa, hali di yi ŋmaai li 20 years back, ka o ti niŋ prepared saha ŋɔ, m bɔri ni n zaŋ li na ti faali, ka di nyɛla o make sure ka o niŋ yiya ŋɔ dini m-bala, ti ni yɛn deei li. That's fine. Worldwide mi kam lala ka bɛ niŋda. That's fine. Meaning I'm coming. Meaning o ŋmaai li 20 years ago. Yes. Ka ti pa decide kamani yaa ti ni ʒiya ŋɔ ka o yɛn yihi li na. Ti faali. O ni tooi zaŋ li Ŋuni to faali. ŋuni to kana ti ŋuni niŋ o date maa 2024 bee 2023 ka film maa ŋmaai. Okay. Ma di ka di ŋmaaibu shee. Di mini di yina bee di bi yina. No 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 no. Di yi yina lala saha maa ha ŋuna di ku lahi tooi kana. A yɛn niŋ maa di chaŋ shɛm. Di yi yina 20 years back. Di saha yibina ŋɔ ka yi doli ka ŋmaai. Listen to my statement here. Okay, I'm listening. Salo lihi Abi na zaŋ na bi sɔri ti. Man bi zaŋ binshɛɣu. Listen to my tactics. The two Women language, my friend. I'm not film 20 years. But in yellow, I film 20 years movie. So man, It's possible. No, no, no. It's possible. Technology man good power. It's possible. They go to possible. It's It's possible. possible. It's very possible. It's possible. To ni possible. Ka zaŋ ya ti faali this year. Dama mi ni ku to ni possible. Ama yi ti ma Ma, I'm sure kamani. No, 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 no. Yɛm bahiri sɔŋ ni maa. A to maa movie No, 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 possible. A baŋda ka ti bi yɛli. Let me explain myself here. To ti wum. Ne ni possible. Dagbam ka ti bɛ Tamale ka ti bɛ. That's okay. Ti mi tum na tum ma Northern Region movie. Ka mi ni 10 years back movie ku to la faali. That's fine. Because That's of fine. technology shɛli daa bɛ lala year maa. That's Di fine. zaŋ ka di ku to faali. That's fine. Lala nya hali a chaŋ Hollywood, bɛ gba 20 years movie ku lahi tooi faali. So Ka now la bɛ ti mali bukata. let's Bɛ talk ama a yi zaŋ li kana southern region ŋuna tinim technology daa na bi paai lala saha so din to faali kpe. That's fine. I get the picture man. Okay. So naɣila n yɛli ma ni ka bɛ maali silimiin tiŋ 20 years back ka zaŋ Okay. So now I yeah. get back understand. No, frankly, ni bɔri shɛm nyɛmi ya. So mi bɔri understand tiŋ ŋɔ na way ka a get it clear ti niŋ lim based on tiŋ ŋɔ na maa ti mi 10 years 20 years din nyɛ shɛm. So, So ti yɛli ni film ka di yina ka bi naan faali maa nyɛ biya. I ŋmaa film n ti naai ka di nyɛla ti mani ŋmaali. Okay. Hal film mi bɛ location maa ka bi zaŋli faali. Ka ba dina bi ŋmaa naai. Ka zaŋ ŋmaa naai din make sure ka juice maa ti yɛn deeli ka a zaŋ product maa din ka taali. So ni bɔri shɛm maa yaa ni bɔli karaliti shɛli maa nyɛla yaa tin ʒiya saha shɛli ŋɔ ana ana n tooi be location n ŋmaari movie ka wum a words maa damli Yes. ka guuna ti zaŋli Ka guuna Ka ti na bi zaŋli ŋmaali faali. naai. Ka na bi ŋmaali naai. Wati yi nominate laa movie ka o ti bi tooi bahili yiya ŋɔ. Mo samli n bala. Asking based on What I'm nomination. trying to be here ni faali ma bee n tala one month. Faali mi ya. Okay. So ni kana One ti month faali ke movie. ban Yes. Okay. Ni Okay. kana ti faali movie. Kana bi complete it. One, what they normal come to that location and check on camera saying you somebody. Check on the other so you could to let me language. Franklin ko ma jere ma nyarla. La ku to A ni gbe ba bara. Asa hankali char fura ni. N waya jim solo cha zam Bi ba gra ne kle. Okay. This all file now. File get to nomination. Time share I'm talking about nomination. Yin file mo yala. Mami dun ke dun yan ka hagale. Wala ka Let's se talk, no, let's talk about nomination. Nomination. Ma file mo ngone ya. Ku to me location ka nomination. Wala ka nomination. Nomination Eh, wala to file dan ka ma bo haro. ka mi yala ya. Before ka te nominate. This is our product man ready. Me bo hala bo Abi ya. bɔ ya. Ayi Yes, so then keep well nominated. location ka file ka explain to No, no. to file sha. File mo nguna mare hale sunan to. So, a sa ti ne so kana ba tilla ma ba Ko ka zana ta fare. No, no, Ma no. bo haro ya. What? No, mare nyara wonna borsha. Wala on file wo. Ni yala me ya. Script ma ko file. On yeah, on talk about the file, it left onto you yeah. Ni nan pa disqualify le. Ma ngon so yor lambara. Listen to Be kala. Ngon ne to bo mo so ye hankale. This is my question. This is my question. This is my question. Answer this question. Answer ma nyame ya. Okay. Bolo qualifier movie into your nomination. How Okay, many let times do you want me to- exactly. Oh, yeah. And also your year review, your year review nyala. Tina na mo ka zan ka year review ka. Waya. Yo, no, no, no. I got a question. Do you know something? Please, let's Onwumna, onwumna. clear. Onwumna, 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 onwumna. Mami ne get to go to Onwumna, onwumna. Onwumna, onwumna, onwumna. Let's go. I talk to them confused. Onwumna, onwumna. Them confused. Tabaka, I understand. I'm Yeah, onwumna. So I bought what I'm clear. I bought me. I first question here. Okay. Nucleus of movie don't get the file. Anare. Kana kalam proceed to the second question. That film yirum na kana file be dina be yirna. Then ne kam ka gab To to labsan latta ma kan ka. labsil ya. Un labsil ka explain na mata. So ala hichem kan na ka kana review ka ta. Labsan latta ma. In yala mi ya. Ya film to be location ka file. Fine. Dino ko file. Sashira binti ya bill no committee ma ya ba one month ka tatinya. Yeah. 2 months ka tatinya. Okay. So only to provide a movie by one month time. Okay. Bayan demi cham. Ban lihin ya binyɛra ni kala binyɛra quality ya shɛŋa la ka yi pa saɣati yaa ti ni nominate film That's di bi chaŋ ka bi reject it. Okay. Understand that? That's fine. So din kana ban kpee So now this is the follow up question. Tin ʒiya saha shɛli ŋɔ yaa. Di niŋ ka ŋmaa movie. Possibly n faali li mi. Kana be location. Okay. Ka zaŋ chaŋ yi ti yɛn close nomination. Ka n tooi baŋ ni yɛn niŋ shɛm finish niŋ drive na bee seeding na n ti zaŋ ti ya. Based on me and David Sasha. Exactly. Ka yinim deegi n watch ka nominate. Unfortunately, ka n tibila n tooi yihili na. Laa year maa. A baŋ la ka di ʒiya ni n yihili na next year or next 2 years. Possibly, reason shɛli din yɛn chɛ ka n bi tooi yihili na din tooi nyɛla maybe tin ʒiya ŋɔ ma di not even the funding, but funding gba bɛni. Funding is one of them. And secondly, maybe n nyɛla change shɛŋa di puuni ka bɔri ni n labi n change laa binyɛra maa. And thirdly, digital saha ka ti bɛ ŋɔ. N ŋɔ n yɛn upload li mi ka copyright content shɛli bɛ di puuni n bɔri ni di block li ka n kana ni n ti labi edit yihili ka kpɛhili. So yi pun nominate movie la di mi bi lan tooi yina laa year maa ni. I understand it. What do we do here? Maybe ko dia Exactly. Din Sasha bi chi bi chi sir bi do shi To to wumda. Ti a yi faali a yi faali best actor lead role. Movie maa ka a faali ka faali character so ŋun be di puuni maa ŋun ka a faali maa. Ŋuni n perform di puuni. Understand ya? Industry maa ŋun bɔrila lala character ŋɔ. Di zuɣu ŋun ni kpuɣi o maŋ guli tam maa they will award him hali o noli kanna. So now this I get it clear. So it doesn't affect athlete man. So ŋɔya. So now ya. Ŋɔya. So I understand that question will be Yeah. Lee pahala shɛli. The N yɛn pahala shɛli. Daliri shɛli n chɛ ka film ni na a yi ŋmaali naa ka zaŋ ti faali. Di pala a ni faali film maa ka ban bɔra. Bɔɣa faali maa. Category bɔɣa faali maa. Okay. Understand ya? That's fine. I find the best DOP. They are looking forward to see how you shoot your movie. That's understand that? That's what they are basing on. So now, yeah, I'm where pumpong. You nominate man I. Okay. Ka binshɛɣu kam zaa sa niŋ. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, is it just about yinim five committee ŋɔ maa? Because ti ni yɛri movie shɛli yɛltɔɣa ŋɔ, yinim kɔŋko n-na li. Bɛ bi nyɛla balli bɛ ti yɛli ni o kpaŋ o maŋ di puuni ka vote ku o di. Yinim mo, yinim niriba anu ŋɔ, yinim kɔŋko n-lihi li ka binyɛr shɛŋa ti chɛ ka di bi yina. So how does it right? Wula ka laa ni tooi sabi? I understand ya bo. Din nyɛla ŋun ya promising star na ku tooi na gili ni bi sɔŋ. Because promising star ta let me go pass. Because promising star ya. Actor ŋɔ tuma ŋɔ ka fan base ŋɔ ban yan le. Ami example. Abola bɔ ka i pass. Promise BTL promising star the discovery actor of the year. Sure. Not discovery so yɛla year. Di zuɣu hali ŋun ŋun gba an tooi dolo ka ŋuna ka fan base. Nyini bi yɛla mi yaa a performance maa jury maa yɛn taala ŋɔ ti taala 60%. Okay. So baŋ maa ni shɛm n-nyɛ vote n supporti amaŋa. Di zuɣu ka bɛ zaŋ loori. Fan base ʒi movie maa dina bi yina di ka daani wula ka bɛ yɛn niŋ vote. To n yɛla n zaŋ promises da kamani ʒe Salman n maa film. Di mi li bi chana chaɣ ti yɛli ka di bi ŋmani taba. Example maa scenario nim maa bi ŋmani taba. Promise kana yes Salman bi feature movie. Promise mi li bi Let me talk now. Aguero di chana. Solo sɔŋ ya. N zaŋ promise ka ni wula ko ni nyɛ fan base. Ami yɛla No, ka fan base ŋɔ ka n yɛra n yɛrimi ya. No, n nyɛ niriba ka vote. No, listen, listen, n ŋɔya. Ya kpaŋmaŋ shɛli yi ni ni nya ka nominate to maa. Yes. Judy maa nyɛ bani. Judy maa nyɛ bani maa. Ma Judy maa shee bi gba lihili. Exactly. Ka n yɛla ya, yi ni lihili ka nominate. Pumpɔŋɔ fan base maa, ban bi nya movie maa, hali movie maa ka daani. So a yɛli ni example, Salman, I'm coming in suɣulo. A yɛli ni example, Salman moli movie ka o pii yuli bolli ni Black Stars. Okay. Laa movie maa ka o zaŋ faali ka yi ni nominate, ka yi ni lihili ka nominate li. Ka fan base maa kpe daani n-bo Black Stars ji. A baŋ laa bo? Black Stars mi bi lahi yina. So bɛ bi mi Salman ni kpaŋ o maŋ shɛm gba. Balli bi ti vote. Understand? So bɛ vote o gba, bɛ mini o mabiligu zuɣu bee o pass o past performance ka mali vote o. Bɛn vote o, it's not, they are not. But that answering the question. No, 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 but it's not right. It's not, it's right. Din yɛla, it's not right. A yɛ ti kpuɣi movie yɛltɔɣa sɔŋ ya. Tinim be kpe ka niŋli yaa. A yi zani for kaza ti introduce la voting. Okay. Ka zali lala bin ka di wuhi answer li mi ka a bɔ na get li clear. Ka a ni bini maa bi improvement. O yim ŋun diri ŋɔ yɛla ni ka ta. No, di tabili li mi. Improvement ka ŋɔ ka ŋɔ ka tinim zaŋ li pahi ni di ti lala che di brando mi. Okay. Make a act of the year. Film maa na bi yina. Ma ne n gili n pun mali lan fans. They know what I can do. Hali film maa shɛba yɛn lihi li mi ka yi sa pass n jeeja lala n nyɛli. A failure. What I'm saying, oh no, ni yɛli shɛm maa ya. No, ka ni yɛri ya failure maa nyɛmi ya. A yɛli mi ya ni they know what There is no person who A yɛli mi ni they know what you can do. Ka mi yɛli ya a gba ni tooi ti failure. No, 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 niriba tooi zana awards. My best player failure. Listen to me. A ku mara ka a ŋmaa movie shɛli ka bi nyɛ a best. Yɛli ka di ka luɣ di ka luɣ shɛli polo binshɛɣu nyɛ movie bin state binyɛra maa ka I understand the question. I understand. A baŋ li. Cho no cho. Reality show ka Reality cha cho chɛna ka. A nyɛ movie Sɔri maa bi nyɛri question. N nyɛli movie A mi bi labisiri li. Chaŋ waha yɛ movie sadia. Di nyɛla ŋmaala film hali ni chaŋ ti bɔri vote ni bi sani. Naawuni so ŋun nam mina zaaha zuɣu. Ka movie shɛli an faali maa ku ku zuɣu ka bɛ vote. It's not right. So, Kama ya director ni ya shɛm maa di nyɛ an yɛli ni it's not right na based on movie maa kama bi faali movie. Because movie maa yaa, I'm coming, ti a n labi neeri nini binyɛra. A nyɛ ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Okay. Salima yi ku kana n-ti faali overall actor of the Okay, year, yeah, no. ti yɛn doli past performance. Yeah. Yi yɛn nominate o mi. Yeah. A baŋ daa? Yeah. Exactly. But ki ka din ki yinim doli. Okay. Salima ni tooi faali overall actor of the year. Yinim committee ŋɔ according to yi explanation nim ŋɔ Yeah. ka yi disqualify o. You know why? Yeah. O ni zaŋ content shɛli na n-ti faali maa a pa shɛli o bi kpaŋ o maŋ di puni n Yeah. deserve ni o nyɛ overall Overall actor of that nomination. year. A baŋ laa? Yeah. Di saha di wuya ni yinim ŋɔ yi bi doli o past Yeah. performance. I'm coming dim sɔɔ chaŋ lu. Yi bi doli o past performance. Yeah. Yi doli la movie maa ni o ni bi kpaŋ o maŋ la zuɣu ka yi disqualify o maa. Yeah. A baŋ laa? Yes. But yi yɛn doli o o de o past performance yi di yɛn nominate o. Yeah. To movie maa di tu ni di yina ka salo ŋɔ ban gba yɛn vote o maa kamani yɛn vote nominate o maa Yeah. ka bi gba bi doli past performance Okay. ka doli movie maa ni Movie o kpaŋ o maŋ di puuni because shɛm. album Naawuni. A mi a nyɛli bee? Since the So one- movie maa yi ti bi yina Since the- ka yi nominate li Since- din ka fan base maa So- you are not being fair. No, understand. Since I'm wo- you mean since Tangwone, we are awarding that person for that year. Man. They should award him and vote him according to o performance in the year. Ni mi ni shɛm ko No, nyɛla understand. So movie yi bi yina. you know, so yibna Nigga, ma, dara yibna, dara tun eh, ni so dara yibi nomination yina ya. Kono. To ti walgara yibna ma, ti ti Movie, movie, there's no way in the world can have ti walgara yibna ma to nyɛla busham. Eh, yibna nyɛla busham ka sometimes you understand not somebody. Okay, okay. Yibna maa dolila soya busham yirina. So kpɛŋ ŋɔ ti yibna daa zoomi bee ti yibna zoomi ka di nyɛla daadaya di be daani kɔhira din zooi shɛm bala. That's fine. But you are qualified. A yi tooi niŋ a movie ka premiere li. Okay. A baŋ ni shɛli. So hali movie shɛli ni tooi n yina kamani overalls ŋɔ ti daa mali movie shɛli dini ka bɛ ni di bi yina ka di nyɛla no o niŋ o niŋla Din nim premiere zaa pahi maa ka ti n ka na ka n baŋ ya man ku n mi din yi shɛli ka di nyɛla yaa movie maa yaa eh be it din la din lahi doli number of people ban yuli eh a premiere is a premiere so far as ka a a a boli shɛba na kamani yaa ka bi paai 5 ka ʒini n yuli movie maa ka di nyɛla yaa bi yuli li mi kamani scouting program shɛli ni ka bi yuli li kamani awards ŋɔ ka di nyɛla yaa maybe a invite la niriba na n ti premiere movie maa a yi bi nyɛ 5 so movie movie yi ku premiere din ka ti ni tooi vihiri sometimes movie yi ku premiere gba nyɛ bɛla sambani ni ka yaa ni di bi yina bɛ ka di yina because yimna maa is one of movie publications ka naan chɛ shɛli mi maybe shɛli gba daa ti bɛni last 2 years n bala shɛli gba daa ti bɛni ka nyɛ pro ka di nyɛla no o decide mi ka publish ŋun dini maa hali ti ni daa ti yɛn niŋ reference YouTube ka bi daa chaŋ ti nyɛli ka di nyɛla bi ta like ti ni mali ti soli maa zuɣu niriba pam chaŋ mi ti doli ti soli maa ka bi nyɛ movie maa ni ka ni di bi yina ka di nyɛla movie maa be streaming site puuni movie maa be premiere. Ti introduce la voting. No. Understand that? Okay. Just because ti born the ideal best actor. Kari bi chen tang yɛli. Understand that? Understand that? Okay. Ka che voting ma tu nyɛli ka di mali use. N na bi gbaai. Ti introduce la voting ma. Just because ideal best actor ma kari ku chen tang. Domin ŋɔna maa ti actors maa ti ka laɣiri. Din ni tu ni ninvuɣ kara kpɛri puuni sponsor dan ti o bee loori. That's fine. Understand that? Di zuɣu nyini zaŋ a movie na. Ti ni aim la nyɛla a performance la. Di zuɣu ka ti ni gbaai o. Nyɛla nyini yɛn bɔ a surugu ni laɣiri. Because a film la bi yina. Support a bi la ti la target. It's up to you. N paaya. Tiri ni dumba shɛli maa nyɛla jury performance o. Voice o ŋun yɛla di yɛn pahila yɛltɔɣa shɛli. Because hali a yi lihili so beni ti ni niŋ last year maa hali ti taɣi this year. Shɛba vote mi ban vote gari ka jury deei ba sɔŋ tiŋa bɛ gari million. Aweru. Boss. Bɛ lala. Ti yɛltɔɣa maa ti na bi pili di program maa ka di chani shɛm maa domi ni sabi bɔha shɛŋa ŋɔ maa ti na bi kpe di puuni. But then din ku kpabiti doya ŋɔ maa a nyari ni niŋsim di puuni and do you think that way maa it is fair or they are fair to the fan base if just 5 committee people, only 5 people can be able to judge n ku watch ka judge ya ni a kpaŋ a maŋa nyini n simdi ni a win ya di yina di bi yina they don't even care about public la bina. A daa ti be di puuni a yo. Yes, we Ban explainiri maa a nyari ni neesim. We kan piligi n ku yɛn zaŋla di paɣaba ti na ti tam na Naawuni ni o chɛ ti nyɛvili ti piligi maa ka lahi zaŋ po so n-zaŋ ti ti Di zaa jɛni ma, ma wuyi ban ʒiya o o ti wuyi na di yimina ku So ti lahi zaŋ po ma so dini n-zaŋ m-bala. ti kpamba maa ban ʒi n-yɛli maa. By then ni yɛn kpe lala issue ŋɔ maa puuni I think bɛ tuma m-bala maa and n ku tooi disrespect bɛ point maa. Okay. I'm going to bring my own. Maybe it will make a sense. That's fine. Dini n-nyɛ dini, a nya bɛ yɛtɔɣa maa ni lihiri li shɛm. Company-based awards, they're not different from bɛ ni niŋdi shɛli ŋɔ maa. Okay. Because something like Vodafone Music Awards, ban ni kanna, ban bi kanna ka mali kaman di maybe categories, bɛ mali categories, popular song, bimbo song, that songs, bɛ mali lala. Okay. By then, public devotions bela di puuni. Zamaatu maa ni yɛli yili shɛli yɛtɔɣa laa currently maa, dini n-nyɛ yiya maa, Okay. kaman popular song. A ku nya ka bɛ nominate popular song ka di nyɛla like ban maŋmaŋ ʒini wum laa yilli maa ka zamaatu maa bi wum li ka bɛ nominate li. But regarding laa movie awards maa yɛtɔɣa, ni mi shɛli polo different apart from North ŋɔ dini. A ku nya kaman dee Nigeria ka bɛ mali movie ka di yɛn di kaman dee ka actor maa yɛn di overall actor of the year ka di nyɛla team ʒini lihi laa movie maa ka yina ni bɛ ti award laa Di yina bee di bi yina kaman Yes. award. The movie will make a waves in the industry. A ba ni yɛri shɛm maa, either by changing life, by educating, because movie Ni kam, ka di yɛli. movie kam, Salman Farisi ŋmaabu movie, o malila message movie maa puuni. A ba la, ka movie maa, either ka di nyɛla o ŋmaala movie maa ka di nyɛ cultural movie, ka di kanna society puuni ni di ti change binshɛɣu. Yes. Either by educating or by entertaining. Yeah. The masses have a say in the movie. Exactly. Ka di mali din yɛn change binyɛr shɛŋa society Ka di maa kana n-ti shiri change. Ka di ti shiri change. So ka di mali bukaata ni o di kpaŋmaŋ pini because o niŋ binshɛɣu zaŋ ti society maa. Exactly. Ka niŋ binshɛɣu zaŋ ti actors industry bee movie industry. So movie industry kpamba maa yi pa ʒini ka gbaai a kai a nya Ibunu niŋ binshɛɣu yuui ŋɔ maa o kpaŋ o maŋ pam zaŋ ti Dagbaŋ o kpaŋ o maŋ pam zaŋ ti actors chɛliya ka ti tabi sɔŋ bee chɛliya ka ti tooi pini. To nimaani shee ti ni tooi yɛli ni kamani o deserve la award maa. But n hankali ni bi deei binshɛɣu nyɛla ka movie na bi yina. Dina bi yina. Ka di nyɛla dina bela. Ban niriba anu maa n-kuli lihi. A nyɛ o niriba 5 ko n-kuli lihi li. Ka tooi mali jia to nominate the movie. Hali ka di ni tooi di Ka di ni awards. tooi di. Man sani di ŋmanila di be taba. Ni ti di ku yɛli dina. Ni ti di tuma m-bala. Yes. Di ni tooi Nyɛ kani. Man ba tuma m-bala. Following the movie industry. Yes, it But is ba ka saha doli. Ma mu mo mi ma. N bi yina movie ni, n bi yina film ni bi guhi ni ʒiri yɛltɔɣa. Yes. Ma mi la di yɛltɔɣa. A baŋ la overall actor of the year. I think most popular. I'm coming. Come most popular. No, no, most- I'm coming. No, this I'm coming. No, disaster. Listen, Overall, I'm coming. I'm coming. The man- Excuse us. Excuse us. There's no movie awards in the world. Can come No, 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 no. Dim solo. There are no movie awards. There's no movie awards in the world. There will be a community committee. Hallelujah. No, dim solo. Can we? Can we play? No, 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 no. You correct it. No, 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 you know, very wrong. No, no, no. Very wrong. Listen. Mumbai. So then our scheme Okay, sector committee. Hallelujah. Woman, I'm understand. Yɛlɛma ni yɛlɛ shɛm. Hallelujah. Look at the real film. Look at Ajejil as what best movie, mm best cast of the year. Ka fan ma public ma ka lu tambara. Ah, ina Waya. How movies have been judged? Because of voting ma. Because of voting ma so. International movie industry so. They guard it and protect it. Kana ta sɔrɔ mu gamo pese mu gamo bravo zɔn nu Public, public. Okay. ta la ne ka nu fɛnɛ Waya. bravo sa ala la o o voice ti ci ko be cinema puno That's ka tɛmɛ saa ti enjoy yɔrɔ ma bani building la la kana tɛ sɔn ka ɲi enjoy yɔrɔ ma That's kami sa ka ka mɛtiri fan o fan ka sɔn bi enjoy bi ya ka sɔn let's nominate it kan la hali tibi ka sɛbɛn kana tɛ sɛbɛn ne bɛ si baw sɛbɛn ka fans wo bɛ enjoy ma o ka fans wo bani bɔri sɛlɛ yiri yɛ bani deserve credit. Ka Kabili ka maa sɛbɛn na ka yina. to assess. Listen, Because baba I was being that so. No, baba No, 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 the being that so. Mpo now so. I mean mpo now. I was being based on fans. It's okay. Ka bɛ kpɛri wei wa ka lamsi ba tabi la ka bɛ nyɛri correction ma. Ama ka fans so ba ni bɔri shɛli. Franklin n kun ma ʒiri n na ʒi nyɛli. Yes, I know she need to research about it. Ti deei lahabali. Come on, company, big people, big Chale, events it's organized. not really making Making Example, sense. example is that No, I thought overall, okay, sorry for that. I am now feel but I don't say it's not making Yeah, sense. so sorry for that. Dini pala tiri bɛ nɔgɔ. Bɛ tɛ kana fili sari de awɔ sukuti awɔ ska. Dimi na dimi no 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 ah hali phone line. Nínú kò láyé ka complain ma bɛ bɛ ma ti nínú movie ma ti nínú kɛrɛ. Do you know A why? nínú movie ka sɔn idea ma. Ka sɔn idea ma a ye ti nínú movie. Ka sɔn idea. Ka ko ni tuwa. Ka fa suma ka tɛmɛ la ca ko certified. That's fine.